chakhumi ndi mawu a Mulungu. Zinthu zonse zimene zimabwera koma kumakakhala pakati pa anthu opemphera ngati malamulo ndi mfundo zochokera kwa Mulungu zimene anthu timazichita m'thupi lino. Satana ndiyerekezi adaziyikira matageti ake ofuna kuziwononga kapena kuzigwetsa. Adaziyikira matageti ake ndi mfundo zake zoti akathanirane nazo zinthuzo. Ndiye mundondomeko za Satana ndiyerekezi amayang'ana zimene Mulungu anauza ana ake kuti akapanga zimenezo akhoza kudalitsika, number 1, kutetezedwa, number 2. Now kudalitsika ndi kutetezedwa ndi Mulungu, zinthu ziwirizi zimayikanso udani pa Satana ndiyerekezi, chifukwa ndiyerekezi safuna kuti munthu adalitsike ndi Mulungu koma adalitsike ndi iyeyo. Chifukwa chipangizo cha mdalitso ndi chipangizo chimene Satana amawinira mitima ya mbiri ya anthu kuti chalichi chake chidzaze, chimadzaza chifukwa cha department ya mdalitso imene Satana uja amayipereka kwa anthu. Amapanga mwadala zimenezi kuti anthu azidalitsika. Kazikumveka zimenezi? Na kudalitsika kochoka kwa Satana kumene anthu ambiri timakulandira, takulandira titathedwa, mavuto atatitha, ndiye timakapeza mwayi wa mdalitso koma omachita kudziwiratu kuti ndifunika ndichimwe kuti ndikhale nazo. Ndi anthu nkusankha kuchimwako ndi kudalitsika umene undetu kutcha kuti mdalitso wacha. Ndiyenso Satana uja ali ndi ma MP amene anawakhazika kumene kuchako, ma star amene anawayika ku chipembedzo chake cha Satana, amene ali ndi ndalama zopita nakadalitsanso anthu ake a Satana momwemo. Palitu anthu amene anadalitsika ku dziko lapansi lino kunena kuti inuyo mulibe galimoto koma amuna anu ndithu anatulusapo 3.5 million kukagulira mkazi galimoto, koma inuyo mulibe galimoto. Mukapeza kuti mzibambo wangogwidwa, iyeyo ndi kaliya ndi blesa ndi wodalisa ku chipembedzo cha Satanachi. Iye ntchito yake ndikudalisa. Ndalamazo sizinsowa, kungonyamula mapepa ine awiri kupita nawo pasikapo akabwera ndi 200,000 zili thumba. Akamati ndalama imene 200,000 ikutha ena muita ninaso dilu ina. Ndionena kuti ndai zosakati apeza chibwenzi ndalama yopereka pasiku ndi 35, 40, 50, 20, 10 ya ndiwo. Mwete romani basi kata watu mama uliose kata kutumiza anadali. Satana anayika ndi ma agent odalisa anthu. Now mdalitso ndi chipangizo china chimene Satana samafuna kuti chichoke kwa munthu, chichoke kwa Mulungu, koma zichoka kwa iyeyo kuti azikweza chipembedzo chake. Ndiye chakhumi chinayezedwa ku chipembedzo cha Satana, ndiye chidapezeka kuti chili ndi kuthekera komudalitsa munthu. Ndiye sana chisiye choncho, anachiutsira asilikali amphamvu amatchedwa chinanayizivuma anyamata amenewa. Ndamphamvu kwambiri amayang'ana madalitso amene Mulungu amayang'ana zinthu zimene ananena Mulungu kuti munthu akazipanga amadalitsidwa nazo. Ndi amapita kukagumula zimene zija kotero kuti mukapeza kuti chiwerengero cha anthu ambiri osadalitsika sapereka chachikulu. Mukaonesesi anachecha komatu sikuti amene tikuti sanadalitsikewa mukapeza kuti ena pakati pawo
ndiwopeza bwino. Satana anadalitsa. Satana amapasa anthu aja zofuna zawo, koma amakaniza kuti apereke kuti mdalitso wa Mulungu ndi umene Satana safuna kuti uzibwera pa iwo. Ndi chakhumi tikapanda kupereka timakhala kuti tatseka mdalitso umene unafunika kuti ubwere kwa ino. Ngati munthu amene ndapereka chakhumi chija, chifukwa Mulungu anayika chakhumi muli mdalitso umene munthu amadalitsika nawo. Chimene Satana samafuna ndi kuti dziko lapansi lidzilandira mdalitso ochoka kwa Mulungu. Ndi amachiretsa chakhumi chisaperekedwe kwa anthu ambiri. Ndipo ngati pali chimene chimalimba ndi kutenga ndalama kuyika mu envelope ya chakhumi, chifukwa mpaka na Satana amakuuza kuti ndalamayi sikupita kwa Mulungu, ikupita kwa abusa. Kazimveka zimenezi. Amatiuza zinthu zosiyana zimene zimakapanga nkhondo kuti chakhumi chija tisapereke. Now, ku satanic mmene timaona kuti kusapereka chakhumiku ndi chipambano cha Satana pakati pa anthu opezeka ku kachisi. Kazikumveka zimenezi. Now, mwanjira ina kuchipembedzo cha Satana amaona kuti ali ndi gawo, ali ndi kampingo ku church kosapereka chakhumi. Mumakhala kuti inuyo ndi akazi achigololo kumpingo kuja amene mukutumikira Mulungu, koma at the same time mumamveranso Satana. Kazikumveka zimenezi. Ndiye timanena kuti chimene chinde chiwerewere kuchipembedzo cha Satana akoto, chigololo choyamba cha Khristu ndi kusavomera kupereka ndi amene simukupereka chakhumi mumayesedwa ngati mamembalanso achipembedzo cha Satana. Koma chainakenu musakudziwa mukupemphera kumene kucha ndi amenenso mumakasokoneza chali chichija, chifukwa ziwanda zija sopamezi zimalondola iniyo achinzazi nzaonu. Na ndalama tusizikuenda kupingo kwe pomwe ndi ndani? Ndiweyo. Nda amene watenga zimeneso ziwanda zako ziwapitisa kumene ndi zimeneso zikupangisa kuti chakhumi apereka anzanu chija azibusa chayambe kubalalika nazo kumene. Chifukwa yo maso akung'eng'ana kuti koma supereka ya. Kama kala kuti ndikagawo kena kanyamata opembeza Satana. Chifukwa chani ndikuacha kupembeza Satana? Sinanga chakhumi ndi mawu a Mulungu. Ndiye ngati munthu sunachite mawu a Mulungu, iya ifunso ngati munthu sunachite mawu a Mulungu ukupembeza ndani? Sindiye kuti wapanga zopembeza Satana. Sunapereke chakhumi, iwe ndiwe satanic worshiper. Umve kumene uliko, usapange makani. Iwe ndiwe satanic si Mulungu akuti mubwere nalo limodzi la magawo 10. Chachikhumi ndi kuchifuna chibwere ku nyumba ya Yehova. Chachikhumi ndiye wangopita maliseche waya ulibe chichose ukafika mero. Ninene kuti iweyo waenda bwino. Iwe chibadwire ulendo waya ulendo kumene kuja. Opanda kali kososa kapereka chakhumi. Ndi satanic worshiper iweyo. Wasuna mvere mawaja a Mulungu. Kazikumveka zimene ndiye ndiyerekezi amakondwera chifukwa amazoti number 1 munthu uja saupeza mdalitso ochoka kwa Mulungu. Banji ndilankhule mopyolera pa mdalitso. Okondedwa, tikamanena kuti Ambuye akudalitseni. Musayese kuti mawu amene aja amasewerayo. Munamuona galu mmene amadalirana ndi madzi eniwo kumuthira, kapena mmene galu amadalirana ndi madzi oti mwayika m'botolo. Munamuona ndi mmenenso ziwanda zimadanirana mmene galu amaonera madzi atayikidwa m'botolo. Ndi mmene ziwanda zimakuonerani inuyo amene mwapereka chachikhumi. Kodi zikumveka?
ngati galuyo amadya zimene wakatola kutchire kuzadyera pa khonde panu, ndi chifukwa chakuti palibe botolo lotchedwa ambuye akudalitseni, palibe mdalitso. Zikumveka zimenezi? Ndi agalu amakhala ndi mwayi okatenga zinthu zawo kubweresa kuzadyera m'nyumba mwanu, kapena kuzadyaso za m'nyumba mwanumo kutulusa kunja, chifukwa mulibe botolo la madzi limene limatchedwa mdalitso ochoka kwa Mulungu. Akangonena kuti ambuye akudalitseni, ndanenatu ndine. Kodi zikumveka zimenezi? Kapena abusa kuchechi kwathu ayimirira ndi akuchipempherera chakhumi, wachimafuna kuti chizipemphereredwa. Nanu anyamata Mulungu mungolandira basi waya ulendo koyerengera, osapemphera iye kwapemphereratu. Timayima ndikunena kuti Mulungu monga mwa mawu anu anthu awabweresa limodzi la magawo 10, monga mwakulonjeza kumene iwo adalonjeza pamaso pawo kuti azachita mawu anu, anthu awa amuna ndi akazi awa achita cha mawu anu. Ine ngati mtumiki amene munandizoza tsiku lija namundiyitana ngati mtumiki ku nyumba ya Mulungu, ndikutambasula manja anga pa iwo kuti ambuye muwadalitse. Mawu amene wakuti ambuye muwadalitse ndiye kuti chimozimozi kuti akuwazani madzi andalitso amene sopano ziwanda zija zikamakuyang'anani zimakuona ngati mmene galu amaopera madzi ambotolo. Now chithunzi ichi ndi chimene tinali nacho tili ku Sataniki. Tikamayenda tipita pakati pa anthu 10, ndikuti ine ndizikuona niwe ngati botolo la madzi, ndi madzi bwera napereka cha pomwepo yakumaona direct mmene alilimo. Awa amayi aujeni koma kuyang'anawa kuona kuti olokuti ndingaziwe kuti ndi amayi aujeni osata kumangoona kuti ngati botolo lili ndi madzi, mmene galu amaonera madzi mbotolo kubalalika olonkhope osata kungobwerera kumapita basi ndalama zawozo azipanga mmene akuta. Ndiye kuti ngakhale timakobiri tawo tayiwo akakatenga kasalira kuchakhumiko akakayika kusi kwa bedi ndondocha zoyenda pakati pa usiku zonkana ziba ndalama kupitisa ku Illuminati, kupitisa ku magulu a Satani kuti akalemere masatanist. Madzi kumaona kuti apapa sindingathe kutanipo, kumabwerera kwa mamulu wa makobiri mutayika pa matairosi pa simenti kuchipinda uli mulu chonchi kubedi mamiliyoni mwaerengera mwatopa kuti mukasiye ku banki, kumangoziyang'ana madzi osaonapo kanthu kumapita. Mukandabwa kuti munthu wazitumbuwa akusintha beseni lachitatu lachinayi wayamba kulemba ntchito, wina kuzingwangwa, wina kunyambadwe, wina kunchesi, wina kwa ngona, wina kwa chiuzira, wina msimayi mmozi antchito azitumbuwa mpaka 12 zitumbuwa zomwe za mangwepe. Wayamba kuchoka nyumba ya 300 wayamba kukagona nyumba ya 45,000 ya magesi, akuganiza zokalowa ya 70 ya self contained, kuchoka muzicha kuchokera mama mpaka mazulo amaphika zitumbuwa. So antchito anachuluka chifukwa chani? Ndalama izi wandazisi zingayiponde ngakhale mkuponda komwe. Kodi zikumveka zimenezi? Nditembenukire pa chakhumi ali ndi cousin wache chopereka. Nthawi zambiri munthu amene walandira chopereka kuchoka kwa munthu amanena mawu ambuye akudalitse mbale wanga. Kodi zikumveka zimenezi? Mawu amene woti ambuye akudalitse ife ya Khristu tizasakasaka tidzikonda kwa apasani zathu kuti mawu amene wavazilitaniso azipezeka. Mawu amene ngoti Mulungu akudalitse nachokera pansi pa mtima pa munthu amene akuona ndi umphawi wake kuti munthu iwe ndithandiza lero ndikanakagona osadya nayamika kwa ambuye kuti Mulungu andidalitse kuchokera pansi pa mtima penipeni. Kuti mukundimva makosana? Madzi oneka ofanana amenewa amataniso amakugwera umayenda munthu. Ndiye tikamanena kuti mdalitso ochoka kwa Yehova ku Sataniki, mdalitso umaoneka chimadzimadzi cholephera, unpredictable. Kuti kodi munganene kuti chimene chichi ndi chani? Untouchable. Kuti kodi mungachi chosafikirika. Tikamanena kuti awa ndi odalitsika, mawu akuti mdalitso munthu amene amakhala munziwe mundamu mumbiya ya madzi otchedwa mdalitso uchoka kwa Mulungu.
ziwanda zimachita nayi mantha ngakhale kageni kake anthu akudwala. Kodi simukudziwa kuti anthu a business ambiri anamwalira chifukwa cha chakhumi cha m'misika, anagwa ma BP kale anamwalira, anauma chifukwa cha chakhumi cha anthu wanu. Anafuna tsiku lina kukaba chakhumi cha munthu kumandazi, anamwalira nazo mamilionea. Ali mmene mwali mmanda muzafunse azafotokoza akazauka ngati pazakhale mwayi okambirana nawo. Anamwalira chifukwa chofuna kukadya chakhumi cha munthu. Nyanga zawozo kufuna kukaba ndalama za mwana wa Mulungu zinakanika kumene kwanagwa nayo. Pano tikunena pano ndi mitembo anakhazulidwa chifukwa pamakhala chitetezo ndi mdaliso umene Mulungu amata. So kumbukirani chakhumi chikuti chakhumichi chikamudalitsa munthu chimatetezanso zolusa zimene zimabwera kuzungulira chakhumi chako chija. So pano mukangopita kuti mwakapereka ndi chimozimozi mmene ine ningakhalire pano milionea ulendo ku polisi, a inspector general pa nyumba yanga ndikufuna APM F5 kamukundimva kazimayi nimene kulanga nena chakhumi mukapereka mumakhala chimozimozi ngati mwapita ku polisi kuti mukukapempha ati komanso mwina a polisi umakapempha military ame ibwerezeza kugadira ni pakhomo apopo. A inspector general a commander general azikutumizira na military 5 daily azilonda pakhomo la kaidi ngati tangoganyiza chakhumi chimene chocho chimathandiza kuli kumwamba kumene koko. Ife tikukhala kuchire koma tinachiona chakhumi chikugwira ntchito. Tapereka chakhumi ndi ntchire ndi ku national park nyama za dziko ili ndi dziko ili zimalowa nkhalango zimene ife timakhala timamva kuti titagona. Ine nimamva koma kuti nimuuze mkazanga kuti mkazanga imene yotu ndi njoka mukhala kuvumbuluka mo na yeso mkazanga amataniso amamvaso kuti imene ndi njoka tangogona chonje. So ndikuchimva kuti kumutumutuku chikudusa ndikuti zimene ndikupanga ine ndikungokoka kuti mene ndikukoka langali bulangete naye mkazanga na yeso akukoka kuti musakale magapu kuti akulu amene wata alowe kumatomva pamwamba pa kuti kumutu kwa kudusa pamwamba pa bulangete akwera nanga nyumba yozira ya izimitengo mene ni mapanga chonchi akumaliza mchirawu akusorerekera kunja. Okondedwa mukuganiza kuti chinatiteteza ndicha nthawi zina zake timafuna tikati atiteteza tinena ziona zinthu zooneka ndi maso. Chakhumi chimanteteza munthu kuzolusa. Siku limene sina nina kungodusa iya kuyangana ndini kamwana kanga kena kuyangana ukoko ukapeza kuti kangogona kangalawa ulo kufunda sikanata akulu amene wasana duse kumene kuya mwina akanamva fungo la mkozo akanakhala ndi chidu koma anadusa kwa ife kuko. Chakhumi chimanteteza munthu kuzolusa. Kodi zikumveka zimene? Inu simunazione galimoto zikugudubuka gwebede katatu kangalala uko tiene mukayangane nkati wonse ngwe akutuluka opanda povulala paliponse. Chakhumi chimanteteza munthu kuzolusa. Kodi zikumveka zimenezi? Azibusa amene amalandira chakhumichi ife tili ku satanic taona nawonso akutetezedwa chifukwa chochipanga maniji bwino chakhumi kuchilondoloza chakhumi chimoyenera akhala kulandira chitetezo. Iwo amapereka chawo ku ofesi koma ichi chitapereka ife pa chali chichi azibusa amene akuchisamalira kuchiendesa monga mmene chikuyena kuyendera nawonso akhala akutetezedwa. Chimateteza yadi ya tuntu chakhumi nyumba yonse indizipinda 5 muzipinda 5 vose mmagonana chakhumi chimalika asilikali mosemo ndikuteteza ngelo akumwamba amene moyo nkumayenda kumacha mamawa. Chakhumi
timalowa season ya malungu ndikukatuluka mu season ya malungu palibe wamwalira mtundu wanu wonse kuchoka kumudzi kwa kazako kwa mai yako kwa bambo yako kwa pongo zako konsa na dola malungu koma ulo wamwalira osapezeka ulo muzi chakumi chili ndikuthekera kuti kumeneko now tikamachiona tisamango chiona kuti tikupereka ndalama kwa abusa iyayi ndichotetezeka ndi Mulungu ndipo chimakhala ndi mdaliso ndi akuti umadalisika komanso umateteza chimateteza kuzolusa zimene zikadakupeza so izi zinthuzi tizizindikira bwino kuti chakhumi chili ndi kufunikira kwake ndipo chilibe mwini chilibe abusa chilibe wapamwamba kuti yende ongolandira zidi ya chimenecho ayi chili ndali yense kuchokera kumwambako ngati mene ulili mpingo wanga waine ndili kuyambira president anga chipembedzo changa akuyena kupereka cha na usamatani amenewo amapereka ndiye ngati lumunga kale ndi maganizo kuti akudya ndi iwowa nanga uyoyo chili awakumwamba akudya kwadya nda chifukwa na Yesu amataniso amaperekaso muyende mupite ku union kukunenedwa mukapeza kuti ndalama zikaperekedwa kandi kwa America kuti zikakaunjikana pamozi zimafuna sojaniso zimafuna socha kumi kodi zikumveka zimene pita ni kumalikula amazi pembezo zathu muyenda kose kandaza mbezi mupite chiyenda chizungulira chifika ku misidi mukapeza kuti ku misidi koso nawo achikhalira pansi akuti ndi 10% ya ndalama zonse zimetata talandira ndiye iwonso pana chipereka kuti Mulungu naso amauza kuti ali nacho kopita nacho chimenecho chapangisa kuti zambezi evangelico apezeke wa moyo ndikungoyerekezera kumakusana mukapeza kuti Zioni wakhala wa moyo kupita kuti Seventh Day wakhala wa moyo Mulungu amateteza kazi kumveka zimenezi so chakhumi tisamachione ngati chinthu chopyapyala mukamachiona mmaganizo amene munasiya kupereka chimenechi ndithu muli pantetete so pano muone kuopsa kwake ziwanda zimenezi mukasiya kupereka chakhumichi simukuoneka so ngati mmene galo amaonera botolo la madzi iniyo mukuoneka kuti muli pantetete ndiye so pano ngati muli wamaliseche ndiye pobwera pamenepa amabwera ndi ziwanda za mitundu yonse ukangopeza kuti pantunda iwe ndiyo wachigololo basi ukapita kwa amayi yao kuchibwezi chako amayi yao kuchibwezi chako sikana wao kuchibwezi chako basi ndaliso umene Satana amapereka ndi kusakanidwa uti ufusirepo wavomera uti ufusirepo kwata wavomera ukakhala nzimayi uti uyendeko koma amayi munabada bwezi amayi ndiye munakongola koma ndiye zibwenzi mbwe town yonse mulimbi munyamba bwemu moze zibwenzi kulondola ndiye mwayi umene umautani ndaliso umene sopano Satana amapereka panda paiwe ukuyenda opanda chitetezo yo kumangodabwa kuti amango mwana ngati uyu angandipemphe namba osada kamwana kachabe kaza ka 20 iwe zaka 41 akupema amayi namba lapana uti munguti kukongola kwambiri akaba kupemba ni namba la nyamata munguti nikuoneka bu mchitetezo palibe chakhumi munesiya kupereka kale muli panja mukenda wosavala ukukhumbirani ndi ana unobereka noka chakhumi chimateteza chimasunga munthu ngati anthu a Mulungu gawo limene tisalitayi panja amene tinasiya tidziwe kuti tili pantetete tikuyenda wosavala tiona maloza kodi zikumveka zimenezi anzanu ndikunena pano ali mundende ena ali kumaula ena ali pa chichiri ena ali kumikuyu ena ali kumachaya amene chakhumi anasiya kupereka milandu imene sadafunika achajidwe sentence inakula chifukwa anali wosatetezeka anzanu wopereka chakhumi anapalamula milandu yomweyo imene mukusevera 20 years anauza kuti mubwere muzizangosesa
muzizangoonekera milandu yake iti yomweyo chifukwa iwe unapalamula ulipopanda chitetezo anzano anapalamula ali ndi chitetezo pokagamulidwa awirimu defensive mechanism ya kumwamba imagwira ntchito sopano zoona mwana wanga yapa panata analakwa koma ine ndine mtetezi ndipange bwanji chigamulo alandire basa mangoyenda phako kugwira ubongo wa majaji pantunda mungomva kuti kupalamula kwanu kotani koyamba musazapangeso zipitani nena cha 10 kumubakira muntu wacho ama kuikira kucha kumbuyo chifunda chani cha 10 chicha kodi zikumveka zimene okondedwa simakalanso pa kusankhidwa satana akamasankha inu simutani nawo simusankha futi satana amasankha chaka chino uhule ndipanga ndazi mayi awa kodi simuziwa amasankha chaka chino uhule ndipanga ndanyamatawa ndi akaguruli okondedwa umakhala ngati zilope kulephera kukulesa kulephera kuti kunena ndi alalikira abusawo koma osamva wasankhidwa chimene atakusankhire ndi chani pamtetete ulo cha 10 suta supere kodi zikumveka zimene okondedwa tiyeni nkhani zikachitike za maboza ukamva nambala 1 kuti atwaibu anali pompo pamtetete ndili pamtetete pantunda ni makongopezeka kuti ndafika pankhani yokukafu kodi paja akuti ndicha chifukwa unalibe cha chitetezo chako koma ukanakhala nacho kuti unapereka cha 10 mulungu akuteteza nkhaniyo imakambidwa kuseri kwa chalichi iweyo udusa uko kutulukira khomo licha kugula zitumbuwa difirize sipanja ulendo cha 10 chimakusempesa njira chimatha kukuuza kuti yenda zakhale pa khomo pauje pempha mazi ndikumapempha mazi pamene mini basi yoyamba kudusa yachiwiri kudusa yachitatu yokachita ngoziyo kudusa iyo kukwera yachinayi ukamapita ukapeza matayara alimwamba magazi ali chuchuchu cha 10 kaya kuchesa cha wambantu tikungwaona mmachalichino chizikhala first priority tizimva pano anthu ambiri ali chonchi muinvestese statement ndifuna kupereka pamenepa ine ndimanena kuti anthu ambiri amavomera kuitanidwa koma ndipovuta kwambiri kupereka zimene owaitana amaitanitsa ndibwereze statement anthu ambiri amachiona chophweka kuvomera kuitanidwa ndi mulungu koma chimakhala chowavuta kupereka zimene owaitanayo amaitanitsa mwa njira ina okuitanani ali ndi zimene amaitanitsa mukamawerenga buku la Exodo chapter 34 kupita uko mukapeza kuti mulungu anali kuitanitsa zinthu pofuna kukamanga kachisi anayamba kuwauza anthu mukabwere nayo miyala ya golide mukabwere nazo mphete za golide mukanditengere zikopa ndi anafika poitanitsa kuti mukabweresenso ndi chikopa cha katundu inali nkhani yovuta zoti akapereke banja lililonse likapereke kukachisi kuti akamange chihema ndi anaitanitsa zikopa zacha mmachidziwa chikopa cha katumbu kumene kumapezeka katumbu kama khala katika nyama ngati kambewa ngati mbira kama kula koma kama khala m'madzi kama konda kukhala kumene kuli ice kumene kwazizira madzi achita ice kama konda kukhala kuti tangoganizani kuti mulungu amene anawaitana ana Israeli anawaitanitsa katumbu chinali chophweka okuitanani waitanitsa katumbu wanditana ndavomera ndabwera kwa iye koma wanditana uja waitanitsa socha chikopa cha katumbu kuti nimpititsire ana Israeli kufuna golide kunali kosavuta chifukwa mapita masana dzuwa likuswa mtengo koma kuti akapeze chikopa cha katumbu amayenera kunyamuka usiku ulendo kuja kunsinji kukuzizira amagumula ni miyendo kugumula izi kuyamba kusaka cha akatumbu miyendo yose ndikuuma manja ndikuuma koma agwire cha
katumbu. Kodi zikumveka zimenezi? Mulungu amawerengera mdalitso akupitisa chikopacho akamangire chihema cha Mulungu. Sichinali chophweka. Na ambiri m'machalichi anavomera kuyitanidwa koma samakwanisa kupereka zimene owayitana amayitanitsa. Ndeta khala adani azisogoleratu m'machalichi kukhalira kuona ngati akungodya chakhumi. Ifo ndi uthenga umene Satana amatiuza kuti chakhumi abusa akudya. Kazi kumveka zimenezi? Tili ophweka kuti Mulungu watiyitana, koma kuti tikapange zimene oyitana amayitanitsa anthu ambiri samafuna. Koma mpingo wa Mulungu mukakawerenga Exodus chapter 32 kumapita uko mukapeza kuti ana Israeli atavomera kuyitanidwa anavomeranso kupereka zimene owayitana amayitanitsa. Choncho ndimalize ndi mawu akuti chikhulupiriro chimafuna kuganiza kuti mmene ndikuyamba chikhulupiriro cha Chikhristu kuli zimene amayitanitsa ondiyitanayo. Ndi ambiri timafuna kuti atiyitane ndiye tiziyenda ndi iye, koma akayitanisa chakhumi kubwerera mbuyo. Tayiwala kuti oyitana ali ndi zimene amayitanitsa, ndipo tikavomerenso zimene otiyitana akatiyitanitsa. So mpingo wanzathu unavomera zonsezi. Amayinda bambo ndikusiyeni ndi mawu akuti chakhumi musamachipange underestimate. Mukachiona ku Satanic chinali chipangizo chimene chimabisa munthu ngati mmene galu amaonera madzi mbotolo. Mungatenge madzi ndikuyika mbotolo, kapinga yense sayibibiridwa ndi agalu chifukwa cha botolo la madzi. Ndi mmene chakhumi chimayendera nyumba. Katundu yense wa nyumba mwanu ziwanda sizingakhaliremo kuyipisira chifukwa chakhumi chimateteza. Ambuye akudaliseni. Amen.